Dhonsing Timung, Raju Teron, Babul Terang atum chelangsi kidukdet arat aphan voreng anghoi pen tangka cho-ensi kachongthui pu alam keklang. NH 39 atovarpi Hanjanglangso adu kekek along gakhir lapen masala karthang atruck kachingkoi. Chokihola Block Veterinary Dispensary asahem ke decoration aphan ason pamandet. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Anglong along penang an arat atum aphan voreng anghoi nangpipo pu pen tangka cho-ensi kachongthui pu penang an alam kedotanglo. Laso alam ke pen inut banghini atum ke hem kangsam kachethap nang atum anta dolo. Lasonsi Dhonsing Timung, Raju Teron, lapen Babul Teron atum ta Karbi arat atum aphan The Ahom Bahumukhi Samabai Samiti Limited bank along voreng anghoi nangpipo pu pen kidukdet Karbi arat atum inut along tangka lakh isi suri phokep cho-en ponsi chongthui pondetlo. Kardom, nelimen Sri Dhonsing Timung, ne Assam Bahumukhi Samabai Samiti State Level Cooperative Society alongsi neli voreng avarsai klemdunbom. Neli arpu lake Divisional Manager, Hill District Division, Diphu, Karbi Anglong. Labangso bank non alam ke kedo ajok bank ta inghap pon klinglo. Tangka kachopidunvek atum Dhonsing Timung aphan kachetongdamji aphan batai batai ahem pali damlo. Bonta Dhonsing Timung aphan chetongdam longledetlo. Lapen phone le call pusitame block et mate call receive sedet titi pu ajok Dhonsing Timung aphan tangka kachopidunvek atum Vosik niphai phli arni Dhonsing Timung aphan kachetongdamji aphan ahem todampaklo. Bonta Dhonsing Timung aphan chetongdam longledetlo. Apotsi nangtum laso amonit aphan bang ri ra hedi, nangmethang pensi kang kichup chup pangcheng akam lo po kadokave aphan chetong non pu bang nangtum thanlo. Non laso nangtum netum aphan chepachidun rom te ulta netum chepachinei ta netum ke nangtum aphan nangkajinso pulo ma. Iya theke lapu henlo. Laso Dhonsing Timung keduk kelak akhi kachongsi theknei abang lo ladak ke. Netum Kabuli along churam set, hajira tongda set ansi netum kepi nang, kethok nang. Non ilitum iphu an cheng thulaplo. Non ahem arit ke nangkehumri konatlo la kambojui ke. Kekajui application ke PL complaint application ke. Ponpo aphuthak pulote labang ke la tangka ta choilo po nang, nangcherta na thekthe. Mane sakori lahai ta klem longledetpo, office ta bonchek, khuli khuliledet mati dei. Lasi laso alam athak poke lake pen jongsi chokche pote lake angko netum kaprek agenda damthu nangkokpo. La non damtanglo damtanglo la mo kaprek keba, aphrang kevangji atum aphan abangke chepaludun runot pu abang non netum aphan nangchongthudet, nangchongthudet, nangtum ludetlo mate. Lasi mo next atum abangke chepaludun runot pu abang lo. Dhonsing Timung voreng anghoi nangpipo pu pen tangka nangchongthuidetlo. Lasi prapjin pen iroi angbong tangka nangchipivek nangji. Kali pulote raikom saiki atum along FIR sitame pidam nangkokpo pusi Dhonsing Timung aphan tangka kachopidunvek atum pen aning kipung pen pachinipon. Government si kanghap. Government pen inghap cheklo, amatsi ke inghap cheklo, inghap cheklo, amat nelitum sir aphan ta hadak BM Dhonsing Timung pu do. Alangliphan phone lopiklo. Ta phone lo ta alangli abang nang-respond pe nangdengde. Anke nangdeng chiti tame ingpupo pusi nangthan chot titi. Ta nelitum non chiklo jon throk jon throksi an chonghong-iklo, non anta thang respond ta ave. Anke alangli methang sitame Diphu chevang pen nelitum aphan nanghang, nangpha pen kadokave staff do-an ave an aphan nanghang pu lason ta ave. Amat nelitum ke non anta manghu prong si dolo. Lasi non amat tong sokot ke nelitum abangke la Dhonsing Timung abang nohok pen sitame nelitum angno vangsi lamklar nangchipi nangpo je laso Assam Bahumukhi Samabai Limited abang mentusi kangpu-ikji ma pu alangli lamklar nangchipi nangpo. Office ladak nang seal cheklo, kopi athe tong seal chek ne lata nelitum aphan nangthanthe. Amatsi nangpachinine, amatsi nelitum ta mathalo, itum office ke bon cheklo kopi apotlo ne pu amatsi chedamlo. Hadak ke totally seal cheklo. Amatsi phone call lo, anke sir abang nangpulo. Ladak ke non ako ke audit aphansi nelitum bon chek pusi nangpulo. Sitame lake government pensi ke seal pu nelitum aphi OC sir pen ta mane report longdamlo. Longdam amatsi methang arleng hijan po to. Thekte paklem nang pusi nelitum abangke alang te inut akesar arleng apo pu matha pensi phone nelitum call-ik bomlo. Phone call pen sitame alang nelitum aphan nang respond ave. Block list nangbilap. Laso pen ajok netum sai jokje, netum ta kevang kangtung doi kali, methang kam pirthe chebi-et si nangkiri nangkiri nangkehumri pen ladak am Bor Anglong amonit netum inut banghini kachechini do, latum pen che-contact che-contact amatsi vangnon, ahem netum nangponpo pulo, netum halaso ta ladak vanglo. Dak vang pen sir aphan le chingki longle seta ahem asor aphan nangchingki longlo. Amatsi ahem asor aphan ta putekanglo, netum kechebohong le kevang ta kali. Pusi netum aphan ta mane dak kechoklem netum a-employee staff lo. Pusi nangtum kopi koson mata netum athengno vang pen clarification nangpachipi tu. La-an pen netum kipu ka. La pen bor-idunlo, anke non ta respond ave pusi ahem anta pini nanghumri nangkoklo. Ha chetong longle amohet ke apiso do pu anke non abang ke apiso ta katphitlo. Theklongledetlo, lapuson netum ke dak ke kachebohong male vang kali mane. Kevang, oh, aphrang tin ta nanglitum kachetong long ave ma, Timung? Timung aphan chetongte. Abang ave pusi pu phone pen chingkite ne lapusi do, lapusi do. Si netum pulo sir, ne nangli phoi pen netum employee pen, employee staff atum along vang pen netum aphan ajat alam ta nangli nangpachini dak non. Ako husut kecheng ho netum je job appointment letter netum aphan nangkipi do. Laso alang nangpulo, non ako ke private ne lahai asonsi, kosonlo do-om North East Bank lahai atum asonsi netum tame lapusi kam abang ke klem ponbompo. La tanglo pulote mo government semi gov damlo pute nangtum aphan salary ke permanent dopo. Lasonsi nangpulo netum chongdatdunbom, choklemdunbomlo. Mane ilitum ke kavedet pensi chongdatdun penang mane di, anke alang akam nangklempi mesen jibon pu amatsi. Kane ilitum abang ke kesiman nong ke interest pen choram chosi pidun, kesiman nong ke alongle phelang chijor pen ta pidunlo mati. Sitame non alangli athang akam ta nangpachun pi thekthedet si hedi. Laso tangka abang ke mane jongsi alang nangpachun thekthelo pute nangchevoi nangpo. Assam বহুমুখীত সোমাই আছিলোঁ, তেতিয়া সি কৈছে, মানে প্ৰাইভেটত চলি আছে। তাৰপিছতে কৈ আছে এনেকা এপ্ৰিল, ইটো বছৰ এপ্ৰিলত মানে গভ হ'ব আছিলে। তাৰপিছতে পইচাও লৈছে আৰু মোৰ পৰাতো 60,000 লৈছে। তাৰপিছত আহি থাকোঁ, তাক লগে নাপায়। সেইদিন যোৱা মঙলবাৰো আহিছিলোঁ আমি, যেতিয়াও আহে তাক লগ নাপায় আৰু। মাইকী আছে। কোন হয় তেনে? আমাৰ ডিভিজন মেনেজাৰ। ডিফু? অ, ডিফু। তাহলে ফোনো কৰি থাকোঁ, সি আমাৰ ফোনো ৰিচিভ নকৰে। সি যদি একো নক'লে আমি কেনেকা গম পাম? এতিয়া এইটোৱে যে আমাৰ পইচাটো আমাক লাগে, টিমুং ছাৰটো। আপোনালোকৰ মানে FIR দিবলৈ মানে Akam ta nangnelo. Akam abang kelong nangji. Oh, akam abang ta nangnelo, ajat ta nangnelo. Mane ajat ta nangchethan thekthedetlo mati. Bank nangkhuliji pu khuliledetlo. Ako aphrang ta me non phisi arjulonglo he. 2004 pen 8 angbong ne pini ta laso amonit, mane bank lason khuli pen monit aphan chongthui do-olo tho. Lasi non ta ako netum abang ta lasonsi phodun setlo. Lasi rat atum aphan sitame choningrilo je nangrapdun tha. Mane nangchetudun tha. Lahai a, mane tangka poisa netum rat pen chehangji along sitame nangrapdun tha pusi choningrilo rat atum aphan ta. Non atum pini tebang nami chelong. Halapu Dhonsing Timung anipi tame a-osa keklem kechokche along ningduk chepaklangpon. Lapen prapjin pen rat atum aphan kipi nangji atangka kedo-an kachipi-etji aphan pachinipon. Lang ante thanpiklo ke neli ke. Kimi alam e than-o ke. Lason akam e klemri non. La akimi akam le choklem-o. Neli lahui alam karjulong pensi hala neli sopi ta keso ta kelonglo mati. Lahui alam alangli klem kechokche ajoine si keso ta kelonglo mati. Alangli dak chevang vang manta? Vang, vang, vang he. Laso dak along ta do ma? Dak song angbong ho. Laso ho arui angbong. So arui angbong ave. Along. Ni ti silam nang sudah. La alangli lapen kaprek lason chiklem dolo ma? Neli ke thekdunde. Aphrang aphrang nami lason. Lason alam ki dolo ma? Alam ki dolo ma? Aha, neli arjudunde lahai ke. Non anchot he. Ke non nangli kematha ko pilo laso ta pu kan ta. Koson ante neli ta matha, non vanglo te nelitum ta un an puthupo he. Ningjethupo he. Te neli chesiklo. Sodak, sodak pulo pupe det lang ma neli ke nangpachekak dai damo dak vangri pu anta pulo ke. Anke non rat atum abang ke tang. Chipipe de la arleng hai he, poisa chipipe de ko pulo ante lake. Arleng hai komat abang lo? Timung. Ni silam tu lang. Te laso aputhak nanglitum aphan kachingvai dolo ma laso aputhak? Laso alam hang, bos, laso alam lo chingvai. Laso alam pi apot ha? Neli ke chinidunde mati ante lahui ke. Nelitum ke chinidunde ke lahai ke. Laso alam aja asam thim barang. Hala, neli sopi ta chinidunde, neli ke chinidunde. Lason muthe lahai hai akam keklemri pu abang pute pupu he nelitum ta. Vosik niphai phli arni, Bokajan Police Station keparlo NH 39 atovarpi, Hanjanglangso adung atovar along, gakhir pen masala karthang pon a truck, registration number NL01 AB 3553, Jorhat pen Dimapur an kepaleji aphan kedam bom ahut kopi koson pen lone hidi anat chingkoiphit. Bokajan Police Station atum tongsekot pen birta longsi adim aklong an palidunsi sai do-an cheparideng pon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola havar Ingti Complex akulat athengno along Block Veterinary Dispensary asai hem kimrang ponlo. Bonta laso Veterinary Dispensary asai hem Grade 4 voreng arpu kedo atum kedo aboha aphan pu panongsi sorkar pen kimpilo. Bonta laso asai hem ke sorkar tangka kapanohok chotlo. Laso asai keklem atum methang ale aphan chemathalo. Lapen boundary wall lapen gate kaselam ta nini aphi agate ingkirno dak mate heno daklo. Lapu-an sai keklem asai ke-oi, lason decoration aphan chot avarsai kipi ke Nilip ahavar arat aphan nangkelang plot lapen kipi kapajirpon aning klarsap pensi kipi kalima, mate lata parivartan loma, Nilip MAC Pobitro Rongpi ahin pen lahai kemesenji aphan kelangdunvek nangji apotlo pusi cheroktok arat atum ningjepon rinti. Laso veterinary asai hem along KAAC veterinary EM ta iphong ta nanghumri vangvepinlang. Lapen Nilip MAC Pobitro Rongpi ta vangvepinlang pusi laso veterinary asai hem klembangphu Davidson Rongphar pen pachinipon. No? Anke fourth grade banghini. La fourth grade banghini abangke dak untuk permanent banghini abang abang do dak si do. Anpe inut abangke attachment. La netum ke non abangke lasi bang PM lo dak staff kedo non ko ke alamthe BFA abidi join lo. Anke sub center dolang, isi sub center along abangke fourth grade inut do, anpen BFA inut do. Te la angsong pen ladak dawai daru nangle nangji an ke nangle voi ma la? Dawai abangke nangle bom, nonke. Nangle bom. Aphrang asong kalilo. Dawai vaccines lahai mokha ke netum thangbom, nangle bom. Available do aling lo helake. Ahut pen jose available abidi abang pen halaso medicine mokha ke nangle thai sola belek belek medicine abangke available kedo-an abangke nangle bom. Rat atum aphan pibom ke dei? Oh, rat atum aphan pibom. Rat atum ta mane, ke dak pen mane ali nanglong bomlo. Te nangliphan nangkarju kenangsot lahenlo sir, mane labangso Nilip angkang along nanglitum keparlo, jitu Nilip angkang along hedi. Arong pen arong ke la vo abimar non non nangkele hedi, la kaningkanvang ta do mati di. Vo abimar ke jasemet non non do labangso avo abimar pen kepejokji aphan nanglitum ahin pen ke kopipi asai dengponji la? Nelitum vaccine si pipi. Manpower abangke nanglitum theklonglo. La-an avedet lasi nelitum Pashu Sakhi. Pashu Sakhi ke actually ke ASRLM block atum pensi kacherapdun atum. Seta mane nelitum pen la nangcherapdunde titi alangtum, lasi la kuma health hoi pensi nelitum mane rong along vaccine mokha palele. Vo aphan ke vaccine nelitum dak vangver, nanglever titi. La nangle vaccine santa nelitum la Pashu Sakhi atum a-help pensi rong rong area self help group atum ahem mokha lahai atum pensi kacherapsi, mane kepachun han bor-ilo. Lapen hadak kene jongsi pine kenangsot do pon dak nangtum office along vang tangte longponji ke dei? Longji. Ke available ahin an ke longji. Available avedet pu abang mate nelitum prescription pidunde titi, ne prescription pidunde titi. Prescription abang ne, nelitum pame product adung arai, nonke pharmacist mokha along ta medicine na available tanglo. Lasi dak kave medicine mokha ne prescription pidet pute latum dak adung arai pharmacy pen ta nangpon longji. Labangso block veterinary doctor atum ke arnivangsi asai hem chedamver nangji arpu do. Bonta Doctor Rukasen Terang ke chiklo ejon pen nithom nipho nithrok ansi chedam chot titi pusi adung arai kedo arat atum pen pachiniponthu. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.